Happy birthday. Audrey, Audrey. Ay, pila kayo, pila. Pila kayo, pila mo na, pila. Ito girls, ito girls. Dito, girl. Ito boy. Pila, pila. Audrey, yun na, Audrey. Pila, pila. Pila, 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 pila. Halika na, boy. Pila, pila. Dito, dito, ikaw, yan. Harap na, harap. Pila, pila, ako ha. Pila. Binil, binil. Akiyo. Ay, Axel. Ayun na, Axel, ayun na, sa gilid. Axel, ayun na. Boy. Yan. Yan, girls to, girls to. Yo. Ay, wala pa dyan, wala pa, wala pa. AJ. Girl yan, baby. Ay, si Audrey, Audrey. You're welcome. Ay, ano. Another boy. Another boy. Si ano ba? Sabi. Sabi, pila ka, pila. George, Luan. Ay, Yana, pila. Another girl. Sino pa? Boy. Boy. Tala. Ayun na, anak ko. Tala. Ako inibong. Halika na, halika na. Ano inibong? Halika na. Wala susundo sa'yo. Hello. Friend. God bless you. Sa kanya po ito. Ay, mama, ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan naman. Wala pa si Ibili. Ano, ayos ka na siya. Sige. Ay, si Mario. Ito, Reggie. Yo. Okay. Maria, Maria, ako na ba? Carlin! Sila Carlin! May isa pang girl. Sa Teacher niya. Gay! Ano ka gay? boy din. May absent. Gay, gay! Asumta. Hala pa. Hala, asumta. May absent ba? Sa boy? May absent na boy? Eh, eto. May absent siya na absent. Boy. Ah, may absent daw po ba, ma'am? Nang bigay ko Garrett daw po, ma'am. Garrett. Bukas na lang. Bye, Bukas na lang. Hoy, dito yung nasa ko kay teacher dito. Okay na, nabigay natin siya. Kate, halika na, Kate! Ayaw pa ni Kate! Happy birthday. Thank you po.